Budi baru beli sepeda motor baru dan ngajak temannya, Joko, buat coba. Bu Joko, ayo naikin motor baru aku. Wah, keren banget. Tapi kok suara mesinnya aneh ya? Kayak suara kambing. Budi dengan percaya diri, oh itu teknologi baru, namanya kambing tech. Suara mesin biar orang-orang bingung dan nanya, itu kambing apa motor? Serius? Terus kalau ada model lembu gitu gimana? Budi langsung nyengir. Itu nanti Joko. Kalau ada gue beli dua, satu buat jalan, satu buat di rumah. Just ngakak, iya buat peliharaan juga ya.